Delhi o bo. TSF. Ar Shillong o bo. TSF. Ar Pune o bo. TSF. Ar Pune o bo. TSF. Ar nini khao. TSF. Ar ani khao. TSF. Ar nwng khayo. TSF. Ar joto khayo. TSF. Ar khwna liya. Indian government Tripura ni theke CNR repeal ma khainai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholikha. Are bwskang sabo. Are nwng khayo. Are ang khayo. Are khwna liya. Indian government CNR repeal ma khainai. Indian government CNR repeal ma khainai. Indian government CNR repeal ma. Long live. Long live, long live. TSF ni hojiloi. TSF ni hojiloi. Thwi naga thwi na, phan naga phan na, CAA no kasunai. We oppose CAA. Indian government CNR repeal ma khainai. Indian government CNR repeal ma khainai. Indian government CNR repeal ma khainai. Long live. Long live, long live. Tipra Dopha long live. Long live, long live. TSF ni hojiloi. TSF ni hojiloi. TSF ni hojiloi. TSF. Tini 11 December, o dinono Parliament o CAB no pass khaiwi CAA khlaimani sal. Aboni bagwi tini o jagao TSF bai o CAA no oppose khaiwi North East ni joto state capital o NESO bai ringjak. Omo hakhe o CAA ni against o chwng omo appeal khlai tongo. Oro chwng sanani naio, o CAA wngkha kaisa ain swnamjak, je phatarni borokrokno phaiwi borokno jaga rwnani bagwi. Chwng oro teibo clearly sijago je o jagao baksa borokrokno khai narwk mano, baksa borokrokno khe narwk maya, amo hai religious practice ni side o bo omo hai khe kisa naharjago. Omo hai kheno chwng sanani muchungo, chwng jodi no kwbangma jaga North East ni ba India ni bagwi CAA hamya wngwi tongkha hwnkhe, chwng CAA North East ni bagwi khe bahai kaham wngnai. Chwng teibo saimano, jodio chini oro ADC area o CAA khopjakya hai hwnwi hinphano alka jagao bo Tripura rajyo ni bisingo kwbangma jagao o CAA choli tongo. A jagao chwng oro chwng saimano, chwng Tiprasa rok already microscopic minority wngjak. Chwng chini hano protect khaina thangkha hwnkhe o ain bai wngya. Aboni bagwi je kwtal phainai rokno bo omo hai khe oro borokno citizenship mannani bagwi phan rwo. Aboni bagwi chwng oro tini TSF ni wngwi chwng o ain no oppose khlaio, tei India government no chwng khorang tisawi rohornani muchungo. Tripura ni Tiprasa rok ba North East ni indigenous borok rokno kaham khlai tonnani bagwi o CAA no repeal khaithung, tei amo hai kheno phatarni borok phainai rokno kaham khe kasowi India no save khainani bagwi chwng appeal khaio. Chwngbo Indian citizens, chwngbo chini India no hamjago, phiyaba India government borokni samung humungo nukjago je North East o borok kaham khe samung khlaiya. Aboni bagwi chwng tini TSF ni wngwi o jagao jotono no chwng khorang bai borokno sahornani muchungo, norok CAA no repeal khlaidi, obono withdraw khlaidi, hakhe chini borokrok oro tong kwchang tongnani mannai, tei oro phatarni hani borokrok phainai rokno, bises khai chwng oro Bangladesh bai khaktham phachibo chwng kitingjak. Amo hai rogo phatarni borok chini oro easy entry wngwi tongo, tei administration rok joto political power borokni yago wngwi tongma bai o jaga borokni joto documentation khlainani belai kwlai. Amo hai khe o CAA tongkha hwnkhe chini belai no bejal wngnai, aboni bagwi o CAA no dakti dakti khai India government, India ni tei bises khai North East ni repeal khlainani bagwi chwng koimung narwgo.